Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto a Sul hwn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am droi mewn ato ni. Bendith ar yr oedfa. Ond cyn bod ni'n mynd ymlaen, gadewch i ni offrymu gweddi dros Iwcrain. Gweddïwn. Arglwydd, gweddïwn mewn gobaith am heddwch yn ein byd ni. Ym mhob sefyllfa o olyniaeth a therfysg, rhwng cenhedloedd, pobloedd a chymdogion, llwydda ymdrechion y tangnefeddwyr, ac arwain ni oll i lwybrau cytgord a chymod. Yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd. Amen. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein Harglwydd Iesu Grist. O'i faw drugaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd, i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Chwi sydd drwy ffydd dan warchod gallu Duw, hyd nes y daw iachawdwriaeth, yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w ddatguddio yn yr amser dwetha. Yn wyneb hyn yr ydych yn gorfoleddu, er eich bod, fe ddichon, yn awr yn profi blinder dros dro dan amrywiol brofedigaethau. Y mae hyn wedi digwydd er mwyn i ddilysrwydd eich ffydd chwi, sy'n fwy gwerthfawr na'r aur sy'n darfod, ac mae hwnnw'n cael ei brofi drwy dân, gael ei amlygu er mawl a gogoniant ac yn rhydedd, pan ddatguddir Iesu Grist. Yr ydych yn ei garu ef, er na welsoch mohono, ac y mae eich bod yn awr yn credu ynddo heb i weld. Yr ydych yn gorfoleddu â llawenydd anraethadwy a gogoneddus, wrth i chi fedi ffrwyth eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Rwy'n canu fel can ar aderyn, yn hapus yn ymyl y lli, a dyna sy'n llonni fy nodyn, fod Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu, yn canu wrth feddwl bod Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n gwenu fel gwena y seren, o'r nefoedd yn loyw ei bri. A dyna paham rwyf mor llawen, Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu, yn canu wrth feddwl Bod Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n wyn fel y lili fach dyner, Rwy'n gwenu yng ngôl Calfari. Gofalu amdanaf bob amser, Mae'r Iesu sy'n geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu, yn canu wrth feddwl, Bod Iesu yn geidwad i mi. Mae Iesu yn geidwad i mi. Mae Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu, yn canu wrth feddwl, fod Iesu yn geidwad i mi. Wel heddi 'yn ni'n tynnu at derfyn y gyfres hon o fyfyrdodau 'yn ni wedi bod yn eu dilyn gyda'n gilydd dros y Suliau dwetha. A mae'r myfyrdodau wedi bod yn seiliedig ar y cerflun hwn sydd i'w weld mas yn ninas Fenis. Chwe phâr o ddwylo'n cydio yn ei gilydd, pymtheg metr o uchder, ac mae'r cerflunydd wedi gosod enw ac arwyddocâd arbennig i bob un o'r peire o ddwylo 'ma. A heddi ni'n tynnu at y chweched pâr o ddwylo. A'r enw ar y pâr hwn o ddwylo yw Gobaith. Yn y chweched bennod o'r Epistol at yr Hebreaid, i ni'n cael yr adnod hyfryd yma. Y mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd. Gadewch i ni dreulio ychydig o funudau gyda'n gilydd yn ymdrin â'r adnod hon sydd yn ymwneud â'r addewid hwn. Y mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd. Pedair gwaith yn unig mae'r gair angor yn ymddangos yn y Testament Newydd. Teirgwaith yn y seithfed bennod ar hugain yn Llyfr yr Acte ac unwaith fan hyn nawr yn y llythyr at yr Hebreaid. Does dim sôn am angor o gwbl yn yr Hen Destament. Ac er bod 'na lawer o gyfeiriadau at y môr yn y Beibl, nid morwyr oedd yr Iddewon, fel er enghraifft y Groegiaid. Ac yn llenyddiaeth yr Iddew yr oedd y môr yn symbol o anrhefn ac yn gartref i'r bwystfil. Mae'r môr yn gyfarwydd iawn i ni yma yng Nghyfru, dy ble bynnag i ni'n byw i ni ddim yn bell o'r môr. Falle bod rhai ohonoch chi wedi bod ar fordaith. A pan fydd rhywun yn mynd ar daith, mae'n ofynnol bod gan y person hwnnw'r pethau sydd yn addas ar gyfer y daith. Rhan fod ganddo'r equipment cywir. Ni fydde'r un dringwr mynyddoedd, os yw e'n gall, yn mentro cychwyn ar ei siwrne beryglus heb fod ganddo'r dillad, y sgidie a'r rhaffau priodol. Ac ni fydde'r un llong chwaith yn mynd ar ei thaith heb fod, ymhlith pethau eraill, angor i sicrhau diogelwch ar ei bwrdd. A fel 'na mae gyda ni ar daith fywyd, yndyfe? Ar y daith honno, fe ellir fod heb ryw bethe, ond mae'n sicr na ellir bod heb angor. Angor sydd yn rhoi cadernid a sefydlogrwydd i'n bywyd ni. A mae gyda ni angor, angor nad oes mo'i rhagorach. A meddai'r llythyr at y Hebreaid, taw'r angor hwnnw ydy gobaith. Angor gobaith. Fe welwn ni heddi fod 'na duedd gan fobl i osod i gobaith a'i hangor mewn nifer fawr o bethe. Ond i ni Gristnogion mae gyda ni obaith sydd yn rhagori ar bob gobaith arall. I ni Gristnogion mae gyda ni obaith a'r gobaith hwnnw fel angor i'n bywyd ni. Ond beth sy'n gwneud angor yn angor da? Beth sy'n gwneud angor yn angor diogel? Wel, y peth pwysica ynglyn ag angor diogel yw mae'n rhaid bod i afel e mewn man sicr. Mae'n rhaid bod i afel e mewn man da a sicr. Nawr, mae synnwyr cyffredin yn dweud mai ofer yw bwrw angor i dir nad yw'n ddigon cadarn i ddal y straen a'r pwysau i gyd. Ond gweitha'r modd a'r deal fel 'na y mae llawer o bobl heddi yn dymuno angori i gobeithion. A dyma i chi rai o'r tiroedd hynny. Wel, yn un peth, addysg. Mae rhai yn dadle mai anwybodaeth sydd wrth wraidd ein problemau ni gyd heddi, a bod eisiau'n hyfforddi ni, a'n dysgu ni yn y gelf o fyw. Wel, does dim amheuaeth ein bod ni heddi yn gwybod llawer mwy na'n cyn-dade ni. I ni'n bobl sydd yn gwybod mwy heddi, mae mwy o wybodaeth yn ein meddiant ni. Ond yn sicr, fedrwn ni fetha dweud ein bod ni'n well o ran cymeriad ac ymarweddiad yn foesol ac yn ysbrydol na'n cyn-dade ni. Oherwydd yn nwylo'r rhai, mae gwybodaeth yn gallu troi yn arf. Yn nwylo rhai mae gwybodaeth yn gallu troi yn arf i ddinistrio, yn hytrach nac yn gyffeiliad i wella. Fe all ein hartistiaeth ni bortreadu hagrwch yn lle portreadu harddwch. Fe all ein diwydiant ni lygru'r moroedd a'r afonydd a'r awyr yn hytrach na chyfoethogi bywyd. Nid dweud i ni nag oes angen gwybodaeth, ond dweud i ni na all ein holl wybodaeth ein hachub ni. Ein hachub ni o'n haerllugrwydd, a'n hachub ni o'n di-gwyleidd-dra. Tir arall yr angorwyd ein gobeithion yw yr amgylchedd, environment. Nid the environment, hynny yw y cread a'r blaned, ond ein environment, ein hamgylchedd ni, yr amgylchedd, yr amgylchedd neu'r sefyllfa rydyn ni'n byw ynddi heddi. Mae bobl wedi dadle erioed mai trwy wella amgylchedd pobl a down ni fyw yn iawn. Dyna'r hyn a gredodd y Gwyddel hwnnw am greadur oedd e'n ei gadw mewn twlc. Ac fe'i symudodd e o'r twlc i fyw yn un o'r stafelloedd moethus yn y tŷ. Mae'n wir y gwelwyd newid mawr, ond nid yn yr hen greadur. Un peth yw tynnu mochyn mas o'r twlc, peth arall yw tynnu'r twlc mas o'r mochyn, a mae hynny'n wir amdanon ni hefyd. Un peth yw'n tynnu ni allan o sefyllfaoedd, ond peth arall yw tynnu'r sefyllfa neu'r awyrgylch a'r amgylchedd sydd wedi dylanwadu gymaint arnon ni, tynnu yr amgylchedd hwnnw allan ohonon ni. Gwaith gras Duw yn unig all wneud hynny. Gwaith gwras Duw yn unig all ein newid ni. A thir arall y ceisir angori gobeithio ynddo heddi yw systemau gwleidyddol. Ac i ni wedi rhoi cynnig arnyn nhw i gyd, yndyn ni? Democratiaeth, comiwnyddiaeth, totalitariaeth ac yn y blaen, maen nhw i gyd wedi cael eu pwyso yn y cloriannau, ond i ni wedi cael ein siomi ganddyn nhw i gyd yn ein tro. Cael ein siomi wnawn ni hefyd, a suddo wnawn ni hefyd, oni bai ein bod ni'n dod o hyd i angorau gwell na'r rhan a nodwyd. Ac mae 'na angor sydd wedi dal ym mhob rhyw dywydd, yn does? Mae 'na angor na byddwn ni'n cael ein siomi ganddo, a gobaith yr Efengyl yw'r angor hwnnw. Gobaith a'i afel yn y man sicraf posibl, sef yn Nuw ei hun. Duw sy'n creu'r gobaith ynon ni. I ni'n amlawenhau yn Nuw'r cariad, yn Nuw'r cyfamod, yn Nuw'r trugaredd. Ac i ni'n ymlawenhau hefyd yn Nuw'r gobaith. Un o ddymuniadau mawr yr Apostol Paul i aelodau'r eglwys yn Rhufain oedd, Ar i Dduw, ffynhonnell gobaith, eu llenwi â phob llawenydd a thangnefedd, nes eu bod drwy nerth yr Ysbryd Glân yn gorlifo â gobaith. A dymuniad Duw i ni heddi yw i ni ymdeimlo ac angor gobaith yn ein bywydau ni, yn ein dal ni'n gadern yn ei gariad ef. A chan allwn ni ddweud Duw heb ar yr un pryd ddweud Iesu Grist, fe allwn ni ganu â pherffaith gyfiawnhad. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nef goleuni'r byd, ei ddoethineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd. Llawenhawn, drwyddo cawn, holl adnoddau Duw yn llawn, ac i Dduw'r gobaith y bo'r clod a'r gogoniant. Amen. Gwawr wedi i'r nos, can wedi loes, Nerth wedi llesgedd, coron rôl croes, Chwerw drin felys, nos fydd yn ddydd, Cyrraedd. Gweddïwn. Arglwydd ein Duw, yno't ti y mae'n gobaith ni, mewn bywyd ac mewn angau. Tyrd aton ni yng ngrym dy ras i adfer ein nerth, i gadarnhau ein ffydd, i fywhau ein gobaith, i ail gynnau fflam ein cariad, ac i'n gwneud e'n gwbl sicr na all dim mewn angau nac einioes ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di yng Nghrist Iesu ein Harglwydd. Er gwaethaf drygioni ac angyfiawnder y byd, diolchwn Arglwydd am i ti roi i ni symbyliad i gredu a sail i obeithio yng ngoruchafiaeth dy Fab Iesu Grist. Gweddïwn mewn gobaith am faddeuant, am i ddrygioni'r byd beri i ni digalonni, am i'n gwendid beri ni ildio i demtasiwn, am i fethiant a siom beri ni amau dy gariad, ac am i'n gofidie lesteirio'n bywyd Cristnogol. Gweddïwn mewn gobaith am adnewyddiad eglwys. Pam ofnwn fod ein tystiolaeth yn mynd yn ofer, ein hyder yn gwanhau, a'n hymdrechion yn methu. Rhoi ni sicrwydd fod ysbryd ar waith yn ein mysg ni, a gwna ni'n agored i gael ein harwen a'n hadfywio ganddo. Gweddïwn mewn gobaith am lwyddiant y deyrnas. Nertha'r rhai sy'n gweithio dros gyfiawnder, rhyddid a hawliau dynol yn wyneb gormes a thrais. Cynnal hwy ar argyhoeddiad sicr fod y deyrnas yn mynd rhagddi ar y ddaear hon. Gweddïwn mewn gobaith dros y cleifion a'r trallodus. Yn dy dosturi, nertha ac adfer y rhai sydd mewn afiechyd corff a phoen meddwl. Y rhai y cyffyrddodd galar a'u calonne, y rhai yng nghanol nos dywyll yr enaid. Gweddïwn Arglwydd mewn gobaith. Arglwydd, helpa ni fynd rhagom ar ein taith, gyda'n ffydd yn goleuo'n heneidie, gobaith yn cyfeirio'n cerddediad, a gorfoledd yn llenwi'n calonne, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Gwnewch i ni weddio gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, Gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nag arwain i ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Iesu yn braf, un ydyw